Selleks, et üks puu kasvaks nii suureks, et temast saaks korraliku palgi, kulub aasta kümneid ja aasta kümneid. Ja selle aja jooksul tuleb metsas teha mitu erinevat raiet. Ja esimene lõikamine tuleb sooritada juba siis, kui see puuken on alles nii väike, et asjatundmatu pilgu jaoks on ta paljalt võsa. Ja just võssa me sammud seamegi, sest kõik need metsad, mida täna maha võetakse, on ka kunagi olnud väikesed rapikud, kus käib igapäevane võitlus elu ja surma peale. Milline puu kasvab kiiremini, kes suudab teise eest napsata rohkem valgust? Loodusel on oma reeglid, aga istutatud metsas loob reeglid metsamajandaja. Tervist, mina Marko. Tervist, mina Mihkel. Mihkel, kas see on sinu metsin? No, nii võib öelda, jah. Ja. Me seisame väikese puukese ümber siin parasegu ja mida peaks üks tava inimene teadma sellisest maastikust, nagu meile siin ümberringi silma hakkab. No, et mis selle koha või selle lapi, siis metsalapi nimi on metsameeste keeles? No see on praegu metsakultuur. See on noor mets. Mina nimetan ka seda nooreks metsaks. Noor mets. Jaa. Noor mets, on... ehk noorendik siis või? No nii võib nimetada. Niimoodi võib nimetada, jah. Ja see konkreetne väike kuuseke on siis noor puu. See noor puu istutati maha 5 aastat tagasi. Selle ajaga on ta kasvanud umbes meetriseks. Tänu inimesele on täna sirge ja terve. Tema ümber kasvavad aga vaarikad ja pajud ning muud tegelased, kes kõik annavad oma parima, et ellu jääda. Ja mis selleks teha tuleb, et temast üldse saaks kõlbulik selline sein, lagi või põrand? Ega see, kui lasta nii sama puhada kogu sellel tihnikul, siis vist ei saa või saab ka? No midagi saab. Ma arvan, et midagi jääb järgi ka. Mm. Sest loodus on ikkagi siuke... Ise toimlev, siuke väeline koht ikkagi, aga ta ei jäta niimoodi, päris tühjaks ei jää siin midagi, ükskord nad siin tulevad. Aga me oleme midagi juba teinud, ütleme, me istutasime need kuused siia. Ja. Noh, ma toongi võrdluseks selle lapse kooli paneku. Ja. Kui sa viid oma poisi, tüdruku esimese klassi, no ei ole niimoodi, et lähed pujengidega 12. Järgi, et tubli pois koolis käidud. Sama on kuuskedega ka, kui sa siia selle istutasid, sa ei tohi teda ära unustada. Ja. Tule, käi ja vaata, mis toimub. Aga kas need pajud, vaarikad ja ma ei tea, kes kõik veel nüüd ohustavad otseselt siis ja, seda kuusekest? Nad on üle sellest. Kuusk talub varju, aga nii palju varju ka ei talu. Mm-hmm. Tal oleks vaja ikkagi seda ruumi. Näed, ta on, tegelikult on ta jäänud, selle oleks võinud sügisel ära juba hooldada. Paju paneb 3 korda kiiremini üle, näed, ta jõuabki. Ja kui ta lehte veel läheb, siin tekibki ju täitsa pime. Ja mis annab... Ütleme, et siuksel kuuse hooldusel annab see palju juurde, kui sa selle vaarike maha niidad. See annab selle pinna, et see sama mänd, sama kask, nende lapsed viskavad oma seemne ja siin ja siia ei teki see puhtkuusik. Siia tuleb igas muid asju vahele ja tekib siuke põnevam. Mihkli laste kasvatamise paralleel noore metsa hooldamisel on täpselt rusikas silmaauku. Noor mets vajab väga palju tööd. Pole see kõik nii mustvalge midagi, et muud kui istutad ja siis ootad ja keegi kunagi lõikab. Metsahooldus on tihe ja järjepidev töö. Eestis istutatakse kokku umbes 30 miljonit uut puud aastas. Ilma inimese hooleta neist enamik ellu ei jääks. Ja mitte ainult valgus pole see, mida puu vajab. Aga ma olen juba muideks niivõrd vilunud, et kas on õige, kui ma ütlen, et seda väikest kuusekest põdraanu ega kitsetädi veel näksind põle? Jaa, seda ei ole, jah. Et need on ka suured vaenlased. Jaa, aga ma võin sulle näidata, mis me siin teinud oleme. Kui sa vaatad, siis on siin erinevates kohtades siuksed... Laigud tõesti. Laigud, siuksed eledad on, jah. Ja. Noh, me oleme siin sellega suhtes... Šokulaad see just ei ole. Ei ole see šokulaad, jah. Ei ta. Ja see tänu sellele on muidugi ta söömata. Mis asi see on mingi aine siis? See on siuke aine, jah, repellent. Mm-hmm. Servakol on selle nimi ja selle servakoliga siis määritakse. Ta on siuke savitaoline. Selle kannad peale, ta ei taha seda. Aga samas, kui sa jätad tegemata ja ta selle ära näksab, kuusk ei sure ära. Aga ta hakkab, toome jälle lapsed... Tuleb klassikakursust korrata. Niisiis, iga õigesti hooldatud kuuseke peaks vähemasti esimesed 5-6 eluaastat saama kitsetõrjet ja korralikud rimmeritööd, et tal oleks mõnus kasvada ja meil tulevikus temast vääriline kasu.
tuleb meilgi hagu anda ja see noorendik puhtaks trimmerdada. Nii, siin on üks hästi väikene kuusekene. Anname talle rohkem siis valgust. Ela! Ela koduba rõõmuks! Metsadel on sõltuvalt vanusest mitmeid nimesid. Noorendik, latimets, keskealine mets, siis valmiv mets ja alles seejärel küpsmets. Milliseid sellised hooldusraie liike üldse võimalik kokku on? Mitu tükki neid on üldse võimalik loendada? No, aga alt pealt hakkab, nii kui me algul tegime seda kultuurihooldust, siis valgustusraie, seda teed mitu korda. Ja. No ja siis läheb arvenduseks. See on juba hakkabki sealt latimetsast alates peale. Ja hakkab selle hakkab arvendusega pihta ja arvendust võid ka teha veel mitu korda, aga ta noh seal keskealis metsas võid ka veel arvendust teha. Nüüd me oleme jõudnud natukene kuidas öelda siis vanemasse. Noorendiku. On ta ikka veel noorendik, eks? Ikka noorendik. Ikka noorendik. Natukene vanemasse noorendiku ja siin juba erinevad puuliigid omavahel võistlevad siis valguse ja kasvutingimuste osas. Ja toidu ja viiskuse ja kõik. Ja. Mis siin... ja kuna kask on siis nagu ägedama kasvuga, siis ta kipub varjutama kuuskema. Nagu sa näed, jah, ta paneb sellest üle. Ja. Ja tööpõhimõtte on siis põhimõtteliselt sama ümbert nagu lagedaks teha. Jah, no valida niimoodi selle järgi, et ta sellele nii-öelda sellele puule, ja. Mida me tahame siin kasvatada, ta sellele liiga ei teeks. No, me võime minna natuke lähemale ka. Näed, see kask on juba tal... Ja kui nüüd see kuusel see noor kasv hakkab kasvama, ta piitsutab selle ära. Ja. Noh, ja noh. Siis on tuksis, kui pea maha on võetud. No siis on tuksis, jah. Praegu katsume selle kuuse juba ära päht. Aga millega sa ähvardad minu sinu? Mis asi, mis kohd? Ei ähvarda midagi. See on võsa nuga ehk kiin. Kiin, jah. Siis katsume selle kuuse ümber, siis selle asja kõik puhtaks teha. Sest sellega mul on jõudu rohkem kui mõistust. Ja, jah. Et ma proovin siis alguses sellega lüüa. Ja üsna kõrgelt võib võtta, jah? Noh, võib jah. Siukse... No mingi lapsepõlv on sul natuke meeles ka. Nii. Aga väge on. Kask. Ma võtaksin oma teenistus.